guys, welcome back my YouTube channel, Rishan Vlog. Mane pinang na ni tinglo ni 1-2 week ni dolo ni vlog se marlong lepin lapen. Mane ni vlog se marlong letani ting piklo lapen ke sonlo mane kase marlong le thike la loje. Mane ni soda lon mane ni ok mimi pin ni kosono kesolo lapen ke soda kacilang lo lapen ke ni kaprek na kacilang don kacilang mane kaprek lo akamang la loje ni non live nasi kecirap don labang so live nang litum ta lang tame lang ni TK news nasi kecirap don TK news channel pulong nang litum Josh lo upload long ji ada ni biota tipi don do labang so biota sitami nang litum lang long ji lapeng non blog sitami ni li kapre ka jagat kita bendo la sitami paklang ji lasi paklang clear prang nang litum han citong long lo lapeng ge non la ni video kelang ajar pojir pi mate korting jodo ana tum sitame mesen lang besi ninje thelo nasila non lahnili video ke lang ajar pojir pi tum atuman sitame mipun lang besi ninje parong lo lapen ko next ni video ke lang ni fansi nang hong prong lo sitame ninje thelo nang tum nang lang ninje lapen ali tum support don tha lapen ni channel long subscribe ke lang sitame nang tum subscribe tha lapen share tha lapen nili fan aprang na ban long je fan ali tum support don tha lapen ali tum fan charong pe nang tum support ji pusing je thelo lasi komo video mang se panang wan tu po lasi pinia video ke langsing ton ko lo kardong